E khublei janmiet ya phi waroh ki paralok, ngait yow em phi ha pyrdi chait i khiah. Tæ ne ka janmiet ki khubor wa thymme da wanrah biang cha phi da ka Pnar News. Tæ chwa wow sdang ne ki khubor, ya kitu ki wym pu dep subscribe, sñiawbha subscribe ya kani ka channel khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki khubor kiwa thymme. Tæ ka jingpyntip wa emkaam na ka sorkar Meghalaya, iwa nyngkong toh chaphang ka lockdown. Tæ katu ka lockdown kawa yoo phi ha katu ka video kawi kawa post o ni por wa da dep, da pynkylla biang ka sorkar ka, bad leh da ong kiwa u khang ki khamtam ya ka East Khasi Hills District. Ya kiwi wan ki district ym pu em u ong ki, neidaw da em lockdown hi i jar jar i dong i chnong wa sah i kamwa yoo phi kamwa man kattæ. Tæ iwa ar toh chaphang ka isolation center. Ka sorkar Meghalaya da phah wai ko ya ki isolation center ha man la ki chnong ki dong ki chnat. Bad leh da pynkhreh kyrpang ki wow yarap yeiwa emkaam hei liang wow wai ya kitæ ki isolation center ha man la i dong i chnong. Katæ ka isolation center toh ka wow pynemkaam i ha man la i dong yong i lada jia wa em kiwa yoh positive na ka COVID-19. Tangwa ym em u jur dang hoi u dam ki u lai hospital, tæ yow booh ki ya ki ha katæ ka isolation center. Tæ ka khubor kawa le wan, kawa le bynta wan, toh chaphang ka met yap. Lada em ki yung wa teiñ u pdiang ya ka met yap, wa kit ki na hospital, hei liang wow pyndep niam pyndep rukom, boi teiñ phi ya bi kani ka kjut cha i ne ya por kani ka kjut cha i, tæ ka sorkar nei liang yong ka da ong ko wa ym emkaam u teiñ phi. Tang la em ki tre yung ne ki lok ki jor ne ki nongpyndep niam kiwa teiñ, ka sorkar da ong ko wow yarap, deiwa pynbiang ko ya ki tiar yada kiwa khut ki, ki PPE suit. Tæ ka khubor kawa le bynta wan chaphang u khoo makna. Tæ ka government yong ka India da yarap chooh chooh ko ya ki nongchong chnong kiwa em card ration, kiwa em hapoh ka NFFA, hei liang u khoo. U khoo ration uwa jooh yoh phi 3 tyngka chi kilo, tæ da e ka sorkar sa 5 kilo chi khlieh bru. Mut kawi ka allotment 3 tyngka chi kilo yoh phi. Tæ sa kawi biang ka allotment kawa 5 kilo chi khlieh bru man la ka yung. Dei makna u yoh phi, ym dup phi u su poisa, bad kani u kreh kaam ko ha u bnai May, bad leh ha u bnai June, ha kini ki ar bnai. Tæ kani toh kawi ka jingyarap na ka sorkar India ya ki bru wa dooh wa duk, bad leh ya ki bru kiwa chem jingeh heini por lockdown. Tæ ka khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, tæ ya kitu ki wym pu dep subscribe, sa chisien kyrpad ya phi, nadooh na mynsiem, sñiawbha subscribe khnang wa yow yoh chooh chooh phi ya ki video bad leh ya ki khubor kiwa thymme. Khublei chibun ya phi waroh, thiah suk waroh.